O upokojitvi bom varnostnik, pa je na novinarski konferenci povedal Luka Dončić, ki je svojo partnerko Ano Marijo povil že drugo deklico. In če je še pred dnevi v Sloveniji praznoval kar dvojno, rojstni dan prvorojenke Gabriele in rojstvo male Olivije, pa je že sinoči spet stopil na košarkarski parket, kjer so tudi s pomočjo njegovega trojnega dvojčka Lakersi premagali Filadelfijo. Leja Hrovat. Košarkarski as se je hčerkama na prvi tekmi po rojstvu drugorojenke poklonil s prav posebno gesto. Na košarkarski copat je namreč zapisal kratici njunih imen in jima dodal srce. They're gonna make my life hell for sure. I know that. And it's gonna be the security after I retire, so but all jokes aside, it's the best thing in the world. Vidno utrujen od vrnitve iz Slovenije je tako Luka Dončić nagovoril novinarje po včerajšnjem obračunu s Filadelfijo. It was a lot, I was there for the birth of my daughter, so that means everything to me. But it was definitely a roller coaster. V Sloveniji je bil le par dni kmalu po drugem rojstnem dnevu svoje prvorojenke Gabriele. S partnerko Ano Marijo pa sta na svet pozdravila novo članico družine, malo Olivijo. I was tired, it was back to back and then flight like 2 hours and then the time difference. It was a lot, but it was worth it. Z družino in prijatelji so rojstvo hčerke proslavili v enem od ljubljanskih lokalov. Za glasbo je poskrbel srbski pevec Saša Matić, ki je večer pozneje nastopil v zagrebški areni. Med povabljenimi pa tudi Lukov oče Saša, reprezentančni soigralec Edo Murić, pevec Miro Todosovski in celo nekdanji NBA kolega Boban Marjanović. Got to see my daughter again, obviously my newborn. Coming back, it was kind of hard to leave them behind. But it's a job, so gotta do it. So hopefully I'll see them soon. Sporočila so deževala z vseh strani. Med njimi so mu čestitali tudi soigralec LeBron James, pa nogometaša Luka Modrić in Timi Elšnik. Odzval se je tudi vplivnež Salt Bae. Čestital pa mu je tudi naš nekdanji smučar Štefan Hadalin, ki se je pred dnevi razveselil sina.